Olge tervitatud siis, austatud kolleegid ja külalised. Mul on väga hea meel avada suurim iga-aastane arstide konverents Eestis, milleks siis jätkuvalt on Eesti arstide päevad. Täna ja homme võõrustavad meid siis Viljandi linn ja Ugala teater. Viljandi on väga kaunis linn, nagu me kõik teame, elanike arvu poolest on ta kuues Eestis ja ka üsna vana linn, esmakordselt ära märgitud 13. sajandil ja kogu selle aja on ta siin vaikselt istunud ja oodanud meid ja lõpuks siis 26. korda Eesti arstide päevi korraldades oleme me siis kohal. Viljandi pole mitte ainult ilus linn, folk lossimäed, mis me siin nagu esmaselt sellega meil seondub. Viljandi on ka väga rikas maakond. Siin on suured viljapõllud, ma olen ise emapoolest mulk ja tean seda suurepäraselt, et nii-öelda hästi palju viljapõlde on siin mööda seda Viljandimaad sõites ja siit ka selle linna nimi, Viljaand. Viljaandja on see linn ja see Viljandi maakond ja sellest siis ka selle linna nimi. Kus on, mulgid muidugi väga rikas rahvas ka, eks ju, kus on rikas rahvas, seal on ka muidugi palju inimesi tahavad sinna tulla. Kus on palju inimesi, on ka palju haigusi, kahjuks midagi teha ei ole. Ja arstiabi on siin linnas antud ka juba päris pikka aega. Et esimene raviasutus Viljandi linna kaitseväe haigla asutati siin siis 1827 juba. Ja meie poolt vaadates, nii-öelda arstide liidu poolt vaadates on rõõm tõdeda, et ka arstid on siin nii-öelda ühiskondlikult väga aktiivsed olnud ja esimene siis Viljandi arstide selts asutati siis ka siin põhimõtteliselt umbes samal ajal kui ka Eesti arstide liidu eelkäija 1920 siis. Nii et kõike seda arvesse võttes ma ei saa aru, miks me varem pole arstide päevi korraldanud siin. Tõepoolest Eestis arstide päevi on korraldatud ainult Tallinnas, Tartus ja mõned korrad Pärnus. Nii et eks teisi linnu tuleb siis ka ikkagi avastada ja kuigi täna on kesknädal ja uus linn väike koht on mul hea meel siiski ikkagi tõdeda, et siia üritusele on registreerunud ligi 500 inimest. Nii et midagi me nii-öelda ära pole sellega annud, et oleme siia tulnud. Lisaks neile 500 inimesele on meiega liitunud ka minister Riina Sikkut. Hea meel teda siin tervitada. Riigis on meil uued tuuled puhumas, nagu me teame, et märtsikuised riigikogu valimised on möödas ja laupäeval lubati tutvustada meile siis uut valitsust, et eks me siis näeme ja kuuleme, kes seal on ja mis seal on. Mõni asi on meid juba siin viimastel nädalatel ka veidikene murelikuks teinud, oleme pidanud ka arstide liiduga pöörduma oma kolleegide kaitseks, astuma nii-öelda välja. Aga ma usun, et ega siis nüüd midagi siis seisma ei jää ja ei juhtu, et küll elu läheb edasi ja kui sina aastaga tagasi alustasid, siis alustasid oma poliitikukarjääri Eesti arstide päevadega. Ma loodan, et see karjäär kindlasti jätkub, aga tõenäoliselt üks... Nüüd on sul võimalus ühesõnaga öelda, kuidas sul läks ja mis tulevik võiks tuua. Nii et palun. Tere hommikust ka minu poolt. Ja nagu doktor Sütt, ta põhimõtteliselt ütles juba ära kõik, mida ma öelda tahan. Ma tegelikult tahtsingi alustada sellest, et on mõnevõrra sümboolne tõesti, et tervis- ja tööminister nüüd aasta aega tagasi ametisse astusin, siis esimese sellise sõnavõtu ma tegin kultuurikatlas Eesti arstide päevadel. Ja nüüd homme astub valitsus tagasi, minu viimane sõnavõtt siin Viljandis samuti teie ees. Aga Viljandi kohta ma mainiksin ka ära, et nii nagu tegelikult me ikka peaksime liikuma sinna poole, et igal pool Eestis oleks hea elada. Igal pool Eestis oleks võimalik arstina töötada ja oleks inimesi, kes sooviksid arstina töötada. Siis
väga tore, et arstide päevad ka noh, sellist regionaalsust hakkavad arvestama ja liiguvad väljapoole Tallinnat ja Tartut. Aga nüüd maikuus, kui ma teile rääkisin, ma rääkisin koostööst, lisarahast, sellest, et patsient peab tundma, et midagi läheb paremaks. Ja kuigi selleks ajaks, kui mina ametisse astusin, oli riigieelarve strateegia juba paigas. Aga õnneks oli tervishoidu lisaraha suunamise otsus tehtud ja õnneks majandus kasvab ja sotsiaalmaksu laekub hästi. Nii et tegelikult on väga hea aasta olnud ja sellises olukorras on ka mõnevõrra lihtsam võib-olla tagada seda, et patsient tunneks, et midagi läheb paremaks. Ükskõik, kas me siis räägime ravimitest või teenustest või meditsiiniseadmetest. Noh, tõesti kaasaegsed insuliinipumbad diabeedilastele. Immunoloogilised ravimid, mis on haigekassa teenuste hinnakirja läinud, uued antikoagulandid ja samas ka midagi sellist, mis võib-olla indikeerib ka natuke seda mõtteviisi muutust. E-konsultatsioon valuravis. Ja noh, ei saa mainimata jätta ka kollektiivlepingut, mis seekord sai ilma streigi hirmuta sõlmitud. See kõik heal aastal ongi võimalik ja väga tore, et on, aga mina olen selle aasta jooksul selgeks saanud, et arstid on head koostööpartnerid ja see on oluline ükskõik, kas tegemist on hea või halva aastaga. Ja kui nüüd tulevikku vaadata, siis tegelikult väga palju neid teemasid, mis meil ühiskonnas on vaja läbi rääkida, mis teil oma vahel on vaja läbi rääkida, eriti homne päev, see ülediagnoosimine, geneetika ja palliatiivravi. Ja kes iganes selle palliatiivravisessiooni pealkirja välja mõtles, surra veel üks päev. See on nii hea, et me minu arust seda võiks me laiemalt kasutama hakata. Et see nii tabav. Ja mul on kahju, et ma ei saa homse päeva aruteludel osaleda. Aga ma olen kindel, et need on väga sisukad ja viivad meid sammu võrra lähemale siis sellele tulevikule ja uutele lahendustele. Aga täna digitaalsed lahendused, kaugmeditsiini osa, õnneks ma saan ära kuulata, kaasa elada. Et mina isiklikult olen ka selline märkmik, kui inimene ühtegi süsteemi uuendust ei taha teha, et võib-olla nupp läheb paigast ära, aga on see siis tervishoiusüsteemi tasandil või kuskil mujal, ma väga selgelt usun sellesse, et neid uusi lahendusi tuleks targalt kasutada, et ravijärjepidevus oleks parem, et oleks võimalik teha paremaid raviotsuseid, aga see kasutaja mugavuse pool, see, et patsiendi ja tervishoiutöötaja jaoks, mõlema jaoks see lahendus tegelikult ei oleks midagi tülikat, vaid väärtust loovat. Kuidas seda saavutada, eks see ongi raske. Aga ega muud ei jää üle. Kui me neid uusi tehnoloogiaid tahame kasutada, nad tuleb meie heaks ikkagi mugavalt tööle panna. Ja nii nagu see surra veel üks päev oli väga tabav, siis ka kaugmeditsiin, mis tegelikult peaks abi inimesele kodu lähedale tooma, kui olukorras, kui see arst ei ole naabermajas, siis see on ka väga tabav nimi kaugmeditsiini mõiste tähistamaks midagi, mis abi tegelikult lähemale toob. Aga selged iga valu või ebamugavustunde pärast ei ole vaja hakata arsti juurde jooksma. Aga me ei saa inimest ka selle mure või hirmuga üksi jätta, sest siis me anname platvormi ebaravipakkujatele alati on inimesi, kes kui parafraseerida nüüd sellist suurepärast teost nagu Mehed ei nuta, kes võivad inimestel diagnoosida bronhiaalse nostalgia ja selle vastu siis ilmselt väga kalleid tablette või ravikuure soovitada. Aga valgel kittil on võim
ja noh , sellepärast ongi väga oluline , et see kittel asuks siin õigel pool tõenduspõhise meditsiini joont . Ja minu lemmikplokk tuleb nüüd lastenaljad . Valge kitli võimust kõigepealt . Perearsti juures selline see regulaarne iga-aastane ülevaatus , perearst ikka rääkis , kui oluline on liikumine , füüsiline aktiivsus ja tuleb trenni teha , siis laps soovis ennast kohe jalgpallitrenni kirja panna . Ma küll proovisin selgitada , et lasteaias on teil võimlemine , lasteaias on teil ballett 2 korda nädalas , laste jooga , et see kõik on juba trenn . Mille peale ta ütles mulle , et no võib-olla , aga me peaksime perearsti käest järgi küsima . Ja nii et selline automaatne usaldus või see tarkus on valge kitliga seostatud . Aga noh , rõõm on tõdeda , et lapsed tõesti võtavad külge kõike . Nii et eelmisel nädalal pea 6-aastaseks saava lapse arenguvestlusel käies , siis õpetaja ütles , et ma räägin teile ühe loo ka . Kuidas lapsevanem hommikul tõi lapse lasteaeda , tal oli käsi oli seotud , ütles , et noh , et kass oli purenud teda , ta oli käinud erakorralise meditsiini osakonnas , aga noh , küll korda saab . kui lapsevanem oli lahkunud , siis minu laps ohkas , ütles , et oh , inimesed , te peaksite perearsti juurde minema . Ja noh , ja seesama laps tuli ilmselt kuuldes raadios midagi leetripuhangutest ja vaktsiinidest ja tuli minu juurde küsima , et emme , kas minule on leetrivaktsiin tehtud ? Ma kinnitasin talle , muidugi . Et rääkimata midagi vaktsineerimiskavast , kinnitasin talle , et kõik vaktsiinid , mida arstid soovitavad lastele teha , on sulle tehtud . Tal jäi süda rahule . Nii et tulevikku vaadates , noh , seal on määramatust , ükskõik , kas me räägime valitsusest või tehnoloogilistest arengutest või patsientide hoiakute muutmise võimalikkusest , tulevikus on palju määramatust . määramatus tekitab ebakindlust , aga lisaks sellele , et ka väikesed lapsed võivad huvi tunda selle vastu , et kas nad ikka on vaktsineeritud , minult on tuleviku osas kindlus olemas , vaadates arstide pealekasvu . Kõik kokkupuuted arstiteadusüliõpilaste seltsiga , nooremarstidega , noorte perearstidega on kinnitanud , et oma ala entusiaste , aktiivseid , lahenduste otsimisele suunatud inimesi tuleb tervishoius peale küll ja küll . Nii et ministrid tulevad ja lähevad , aga tervishoiusüsteemi hoiate üleval ikkagi teie . Ja nii , nagu doktor Sütt ütles , et noh , kõik on üleelatav . Aga ma soovin teile julgust , et kui on vaja seista enda või patsientide huvide eest , õiguste eest , siis te ühiselt seda teete . Jõudu ! Mina soovin omalt poolt veel tänada ennem , tänada selle eest , et väike käepigistus ka . Oi, aitäh. Nüüd lubame koha peale tagasi . Et tänada selle eest , et esiteks leidsid aega täna siia Viljandisse sõita , meile väike sissejuhatus teha ja teiseks ka selle viimase aasta eest soovin tänada , et no mis seal salata , aasta aega tagasi see olukord oli selline suhteliselt meie jaoks võib-olla isegi heidutav , et suure ministeeriumi juht nüüd vahetub aasta aega enne valimisi ja eks need hirmud ikka olid , et ega enne valimisi keegi , ükski poliitik väga midagi teha ei taha ja mõned meie jaoks olulised teemad võivadki nagu seisma jääda . Aga mina leian küll , et lahkuv minister on selles mõttes tunnustuse ära teeninud , et me oleme , nagu sa juba rääkisid , kollektiivlepingu saanud , kenasti sõlmitud , ilusat , väga põhjalike ja asjalike läbirääkimiste tulemusena . mul on hea meel , et meie patsiendikindlustuse seadus liigub ikkagi edasi ja ministeeriumis tundub olevat selge soov ka sellega edaspidi jätkata , nagu mulle esmaspäeval tundus . Et selle kõige eest suur tänu . Ja tagasi siis tänase teema juurde ,
Kuigi me oleme Viljandis ja väikeses linnas, et see ei tähenda seda, et me kuidagi väiksemalt mõtleks kui tavaliselt arstide päevi korraldades. Et kindlasti oleme järgi andnud selle ürituse teemade valikul kvaliteedis ja programmi koostamisel samuti. Et see konverentsi kava on valminud päris paljude erialaseltside ja arstide koostöös. Seekord on meil ka välislektoreid Soomest, Rootsist, Prantsusmaalt ja Inglismaalt, nii et igati rahvusvaheline esindatus. Ja sessioonid siis jagunevad meil siis sellel korral ka kahe päeva peale. Avasessioonil me siis vaatame tulevikku, tutvustame tele- ja e-meditsiini võimalus Eestis ja välismaal ja räägime siis ka selle kaugjuhitud meditsiini ja diagnoosimise riskidest ja siis ka sellega seoses arsti vastutusest. Üheks peateemaks on ka eakate inimeste haigused, sest me teame, et me kõik eluiga meil pikeneb, rahvastik vananeb, eakamaid inimesi tuleb juurde, väga oluline teema. Eesti nooremarstide ühenduse poolt on korraldatud sessioon, kus me räägime ülediagnoosimisest ja selle ohtudest ja veel üks peateema on siis kah võib öelda tuleviku teema, ehk siis geneetika arstide igapäevapraktikas. Lisaks peasessioonidele on siis meil siin ka kõrvalsaalis paralleelsessioonid, kus me siis kõneleme sellest samast palliatiivravi olukorrast, mis on tõesti väga oluline teema ja Eestis on sellele väga vähe tähelepanu pööratud. Loodetavasti tänane või see, need Eesti arstide päevad aitavad selle teema nii-öelda teadustamisel ühiskonnas ka kaasa. Et see on kindlasti asi, mida on vaja arutada. Arutleme ka tudengiteaduse rolli ja siis ühes sessioonis veel ka maakonna haiglate tuleviku üle, et milline see Eesti haiglavõrk siis võiks olla. Ehk siis me räägime nii kui ikka sellest, et kuidas paremini ravida, paremini diagnoosida, teha teadust, seda siduda õppetööga, ehk siis ajame siin ikka oma arsti asja. Omalt poolt soovin tänada Eesti arstide päevade korraldusmeeskonda, kes on kõik selle siin meile võimalikust teinud. Soovin siis põnevaid ja teadmiste rohkeid loenguid ja sessioone. Ja loomulikult leidke siis aega ka üksteisega suhelda, et erinevatest Eesti paikadest olete te siia tulnud ja võib-olla igapäev ei näe, et sellele kindlasti aitab kaasa ka meie täna õhtune nii-öelda pidu või üritus, mis siis toimub 7:00 algusega Viljandi Sakala kultuurikeskuses, nii et head konverentsi ja kohtume õhtul.